Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde part 3 lombor aziyar hóboror. Tóile onora post dekíyore ót faiba. Zibá niki Tittolung hoódde, ibá website ibár mazé ekkán beci Rohingyar beci detail leikké, onora zará niki website ibát zaiyóre zodi soódde óile, ibá website ibát asé, kúliyóre sailé fori zano de ítarar ham. Abar ehón 2016, 2017. Mamalat zolti detail ot zargói de, 2016 ódde 2017 mazé takriban 550 foijjonto manúic dóijje buli hoór, ziyólor mazé asé Mongdu, Busidong, Rasidong, ekkebó kiccú asé. Tóile háillaga Mongduttú edde Busidongottú 550 foijjonto manúic zettór mazé 2016 mazé edde 17 mazé dóijje. Guli maijjé hone, razakari goijjé hone, hodún dóijje de niroforat manúic, ziínor niki oforat hoóde cis ín udda nái. Ziíne kessú masum, kessú nosiné, héndila hodún manúic dóriyóre, honó ukil zaito noder, honó biyaraimmáre saito noder, uggúa híinottí maa, baf, bái, berador beggún accíl de héndila hodún manúic. Aziya zibá niki, giya noni, DTV r reporter e DTV r website or mazé hóbor hoiyé de, hóbor yián mozin itará leikké de, DTV r website or mazé honó enguri Rohingyalla no leké, hétalla ibá de asé Tittolung hoódde híte de asé hók leikké de, eçé endilla óiye de mamala. Takriban 550 foijjonto niroforat manúic, héçe oforadi hozon bóle bana hátto manúic. Eçé uggúa manúic oforadi, hé oforadi hítalla mattú sozon manúic. Tóile ei háñt zonolla buli óre 550 foijjonto manúic Rohingya dóriyóre de asé ki nam hoó, giyar mazé en bisar goríyóre, ziyólor mazé honó bisar nái, asar nái, honó ukil nái, honó kessú nái. Híinor dóra diyé de, moddimar kes diyé de ki razakari. Moddimar kes diyé de híin ki fáñcit zagói de híin 302, 302, 303, 304. Ar asé de hondila hondila, ettí sairjon fáñci ói di félaiye. Sairjonore fáñci ói di félaiye. Tóile 302, 3 endila endila, 240, 230, 260, héndila endila, pouma, moddimar lombor ókkol loi loiyóre, Rohingya hodún niroforat masum, Rohingya híine Mogor onassi hotá híin udda no zane, Mogor Mog hotá udda no zane, Mogor hé kafer ókkolor kafergiri hotá udda no zane de hodún masum zine kessú duniyai udda suge no dehe, gom ekkán lamba do suge no dehe de héinla hodún maincóre aziya loi zaiyóre. Mongdu, Busidong, Rasidong, Ekkabor, ei tin sair ziyólor mazé golaiyóre aziya 550 foijjonto maincóre. Hítara les mozin házaro manúic ratiya, fotór mazé zora di dum bari de, sere uikka uikka gañra giyói de beci asé. Af ehón zaiyóre 550 manúic tara lesor mazé héçe bútor asé de héçe. Hé 500 manúic hínotte hátto manúic oforadilla buli óre 500 maincóre tura 302, 303, 260, 230, 240, héndila héndila moddimar nombor loi loiyóre zinor mazé manúic fáñcit zagói, zinor mazé manúic de asé ki nam hoó zindigi bosór ziyólot táa zagói, héndila héndila rul ókkol, moddimar nombor ókkol loi loiyóre de asé tura moddima baindós bekusur manúic hodún loiyóre aziya. Honó manúic honó endila asé né? Endila honó manúic asé né? Yá Rohingya maincór bútotti ze website tói tek goríyóre honó tuñí endila graffiti, endila Rohingyalla fet furani dordi sáñte honó tuáñra HRW hoódde cis yíanor mazé, endila cisor honó tuáñra loi zai di faribá de héndila surot honó asé né? Honó bái endotti, honó bái endotti kiyá? Íbar report. Ubar report no, ibar report. Report uggúa website uggúar mazé saf saf gorí leikké de asé, ín hás. Ene? Tóile héndila 550 maincór bútotti só, háñt zon, háñt zonor mazé sair zon fáñci di mari félaiye. Ekzon bóle beci dhoóñr oforadi asé, Azad Tuwail de héndila uggúa manúic asé, ar bad baki sair zon mari félaiye, háñt zonor héçe bútore 90 zonor ziyól óigiyoi. Buzíla ni? 90 zonor ziyól óigiyoi, 30 zon manúic eri di félaiye. 30 zon manúic NVC card loi loi eri di félaiye. Honó hosúr no faile ar keén goríbo? NVC card loi 30 zon manúic eri di félaiye, 90 zonor ziyól óigiyoi, sair zon manúic mari félaiye. Tóile aró tokriban 300 foijjonto manúic ehón ziyólor mazé honó hisab kitab sára, honó hísab hoóde cis ín héçe nái. Edduror mazé wa summa na ziyól haçedde. Kiyá ziyól hoóde yíanor mazé fottík kiyór egana goiccé zodi huníkiye foijjé de óile, mace dui mace ebbar ek kodda moris suru óile di feçaibálla za for. Kiyá moris edde nune eçe bicí kimoti ziyól hoóde cis yíanor mazé. Héndilla eggúa fottí zonottí maa baf, bái berador, kiyór baf, kiyór bái, kiyór maa, kiyór egana. Ar añára duniyai loi dúr de. Aijja ekkán endilla document ziyán niki asé de, ziyán niki TikTok lung hoódde, ítar website ot mazé leikké de cis yían loiyóre zodi onora ekkán zagar mazé ze honó ekkán edarat mazé soóya endilla leikké, yían ekká gorí tazarat gorí soóya. E manúic hínor honó hosúr asé ni? E manúic hínor ehóno 300 foijjonto manúic de asé ki nam hoó, lis sára, moddima sára, hédduror mazé fori roiyé de. Añára endilla, añára endilla nidami, añára endilla nidami. Hétolla bóliyóre, onora báiyain, ze ziyántu faro, ze ziyántu faro, koumor mokborottú eri do, ekkán hotá. Ar ei aziyar ze cissán niki onorar muúntu ziyán, giyan website uggwar hotá hoiyí, website híbar mazé sáfi gorí detail lan asé. Ei detail lan loiyóre onora English ot leikká asé, Arabit giyan Mok Fonsa language híbar mazé leikká asé. Tóile ar hot dui doilla, ek doilla, dui doilla táiba, ek doilla, dui doilla hín loiyóre zodi onora honó mikká zodi héndilla hoibar, buzáibar zodi surot táile behtarin Ruáingalla bóliyóre. Yáttu beci kissú añárar hañsé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.